Amen. Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor, ¿no? Solamente Dios nos permite esta gracia, aunque hoy, ¿no?, llovió, y aunque muchos podrían decir: "Hace frío, hay trancadera, hay mucho problema", pero solamente la gracia de Dios nos permite estar aquí. Por su voluntad es que nos encontramos para poder escuchar la palabra realmente. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 97, por favor. Himno 97. Por gracia es la victoria. Conquistadora quisiera siempre, mi Dios, mi Rey, con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con el valiente avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victoriosos líderes. En nuestras no hay poder, por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnipotente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanza vamos marchando los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey, Él es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venceremos junto a Él. Junto a Cristo venceremos a Satanás y sus huestes. Después de lucha terrible, descanso eterno vendrá de los que el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nuestros ojos no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Sí. Realmente en Él está la victoria, ¿no? Él nos permite el poder avanzar constantemente. La anterior semana, ¿no?, nació mi hija, gracias a Dios. Y aunque mi esposa estaba un poco delicada, yo nomás creo que me he enfermado, porque estaba con gripe. Bueno, mi hijita estaba con tos y me contagió y estaba fatal. Pero realmente por la gracia de Dios es que estamos sanos, ¿no? Él nos permite poder avanzar todavía. Sí, sí, realmente Dios nos permite el avanzar, el estar aquí y poder escuchar su palabra más que todo. También nos permite, ¿no?, los diferentes medios de comunicación, así como el Zoom, ¿no? Nos permite también por Facebook, por diferentes redes sociales. También ahora, ¿no?, por Radio Jerusalén nos permite el culto de la noche para poder compartir y para que otros hermanos también puedan conectarse con la palabra. Realmente es una bendición la cual Dios nos permite y hay que aprovechar a cada momento, compartiendo con nuestros familiares, amigos, y así que también puedan escuchar la palabra del Señor. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 101, por favor. Himno 101. Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, una amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos lucha por mí la... Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito. Por él vivo, no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito a Jesús cada día, bajo el brillante sol o en dura tormenta. En cada día me guía solo Cristo. Una hermosa estrofa, ¿no? En el coro. Solamente necesitamos de Él para que nos pueda guiar, para poder avanzar. Hoy, ¿no? Aquí en la ciudad de La Paz hubo una lluvia torrencial. Yo estaba con mi hijito ese momento y no sabíamos dónde refugiarnos. Ah, vamos a tomar minibús, vamos a tomar taxi, ¿qué hago? Justo se apareció un minibús, ¿no? Y nos llevó así por la periférica, estábamos bajando también. Ah, se durmió. ¿Cómo puedo llevarlo así? Pesado, ya pesa como 15, 16 kilos. Pero aún así, Dios permite, ¿no? Para poder avanzar. Y también voy a mi casa, hay que hacer informe, así también avanzando. Y luego subiendo aquí, ah, lloverá, no lloverá. No, pero Dios va a solucionar todo. Llegando aquí, ah, wow, justo a tiempo, como decir. ¿Quién me trae realmente? Solamente Dios, ¿no? ¿Quién nos trae a cada uno de nosotros? Así cual tengamos cualquier situación, cualquier problema, Él se encarga. Él permite que estemos aquí, porque Él quiere darnos su alimento para que nosotros podamos comer en el Espíritu, ¿no? Y así poder crecer constantemente. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 106. Himno 106. Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes, de la mano caminamos. Mi Dios y yo en peregrinación, de la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Una hermosa línea, ¿no? Sí. Hoy en las noticias se escuchaba, ¿no? Ya no hay agua, se está acabando el agua, no hay abastecimiento. Tanta preocupación. Pero en realidad, ¿cómo así? Ah, sí que no hay agua, ¿no? La anterior semana también decía eso, ¿no? Dios mismo hace que llueva, que se permita el agua. Nos permite tantos ríos que están tal vez por avanzar como ciudad, están tapados. Hay lugares donde fluye el agua, ¿no? Yo antes me acuerdo, vivía por Villa Fátima. Ahí hay un lugar donde sale constantemente el agua, donde la cascada. Wow, si podríamos usar, ¿no?, esas aguas, aunque sea para las letrinas o para limpiar. Pero es una ciudad tan hermosa, ¿no? Dios nos ha permitido un agua limpia. A veces viajando a otros países, ¿no?, el agua es muy diferente probando. Pero aquí el agua que Dios nos permite es tan sabrosa, tan rica, aunque sea así de la pila, ¿no? Pero claro, hay que hacer hervir antes. Sí, realmente el agua es muy importante para nuestra vida, para vivir. Por eso también dice, ¿no? Nuestros corazones deben fluir, así como el agua debe transitar. Porque si el agua se estanca, se pudre. Si el agua se queda en un solo lugar, ya no sirve. Entonces, así es también nuestro corazón. Si nuestro corazón nos aislamos, ah, nadie me entiende, ah, yo estoy solo, nos estancamos y nos aislamos. Pero cuando compartimos la palabra con otras personas, así sea una simple conversación, Dios fluye, Dios permite que podamos abrir el corazón. Eso tomar muy en cuenta, ¿no? Que el corazón debe fluir. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que el oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Dios es dueño de todo, ¿no? De nuestra salud, de nuestras deudas, riquezas, de nuestros hijos, de nuestra familia. Solo Él es dueño. Y como dueño nos presta un tiempo, ¿no? Para que podamos tal vez así compartir con otros. La salud es muy importante para nosotros, decimos, pero es más importante el poder servir a Dios. Aunque muchas veces, ¿no? A veces el problema y la aflicción parecen mucho más grandes, pero solamente en Dios se puede hallar esa paz. Porque dice, ¿no? También, cargó en él todas mis enfermedades, dice, todos mis pecados. Realmente Él se lo ha llevado todo y Él nos ha dado lo mejor, que es el sacrificio de su Hijo Jesucristo, para estar conectados con Él. Vamos a seguir cantando al Señor. Vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Confiando en su palabra, ¿no? Podemos vencer a este mundo. Él va por delante de nosotros, ante cualquier situación. Aunque así digamos, ¿no? No estoy preparado, no puedo, no sé. Pero ¿quién sabe? Solo Cristo, ¿no? Él batalla, Él pelea, Él lucha y Él vence al enemigo, vence cualquier pensamiento. Así también podamos avanzar juntamente con Él, aferrándonos hacia Él, ¿no? Buscando más en su palabra. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, De tal manera me amó Dios al mundo. De tal manera Dios al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, cuán gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabemos tu amor. Hasta aquí, gracias. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Igual saludamos a los hermanos que están en las redes sociales y agradecemos al Señor por este tiempo tan especial. Vamos a orar. Dios Padre, Señor, esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar la palabra, Señor, y todos juntos, con un solo corazón, poder pedir, Señor, por las diferentes dificultades, situaciones que los mismos hermanos están atravesando y también la iglesia, Señor, que también es nuestro anhelo, Señor, poder encontrar un lugar grande, bastante amplio, donde podamos realizar y anunciar su evangelio, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos y permita, Señor, que los hermanos que están en camino, ¿no?, puedan llegar lo más antes posible, Señor, y así juntos escuchar la palabra, Señor. También, Padre, le pedimos por los testimonios, Señor, que esta noche también los hermanos puedan testificar, glorificar, Señor, su nombre, cómo Dios les ha permitido anunciar el evangelio, Señor. Gracias le damos en esta noche, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Amén. Muy bien, hermanos, esta noche, ¿quién desea compartir su testimonio? Sí, buenas noches nuevamente, hermanos. Bueno, para mí este tiempo es un tiempo de mucho gozo. En realidad, como les decía, ¿no? Mi hijita ha nacido, Ruth, Ruth Elizabeth. Sí, Dios le permitió ese nombre, ¿no? Es para mí tan hermoso el tenerla ahí. Bueno, más uno, yo estaba muy nervioso, ¿no? ¿Cómo va a nacer? ¿Cómo iba a ser su concepción? Cuando fue el primer embarazo de mi hijo, yo no estaba con mi esposa al lado por la pandemia, ¿no? Yo estaba muy aparte, estaba en Achumani y mi esposa estaba por Valle Hermoso. Era muy lejos y no nos dejaban salir. Pero en eso no podía compartir, ¿no?, con ella su estado, sus antojos, su situación, así. Solamente le podía decir, ¿no? Dios va a trabajar, Dios va a hacer, así. En esta ocasión, ¿no?, estando con mi esposa, para mí, a veces ha sido como, yo me sentía así, muy difícil, muy difícil, porque yo no sabía, ¿no?, cómo atenderle, qué darle, cómo cuidarle. Me sentía como novato, como un niño, pero recibiendo un poco, ¿no?, la guía, realmente yo veo cómo Dios ha trabajado, ¿no? Cuando mi otro hijo nació justo en pandemia, parecía más complicado, ¿no? Pero con esta nueva hija, tal vez el lío, el problema ha sido más en mi corazón, ¿no? Compartir con mi esposa esa bendición es algo que realmente me da, me llena para avanzar. También a los trámites incluso. Recién hoy fuimos a sacarle su certificado de nacimiento, ¿no? O ayer. Y un poco más complicado, ya necesitábamos testigos. Y buscamos, ¿no? ¿A quién nos puede ayudar? Así. Y encontramos. Pero con mi otro hijo era muy difícil. Algo más fácil. Yo solamente puedo ver, ¿no?, cómo Dios va a trabajar. Yo siempre decía, en mi casa siempre ha habido problemas, situaciones. ¿Cómo voy a criar yo a mis hijos? ¿Cómo puedo ser papá? ¿Cómo puedo ser esposo? Solamente pensaba yo voy a discutir, voy a pelear, voy a reñir, así. Pero mirando así, solamente me estaba encerrando en un muro que yo había creado, ¿no? Tú eres así malvado, tú no sirves, así. También alguna enfermedad me pasó, una situación, yo no sirvo realmente. Entonces fue cuando entró la palabra, ¿no? Yo he muerto por ti. Yo he dado mi vida en la cruz por ti, para hacerte justo. Justo el padre, justo el esposo, justo el hijo, justo muchas cosas. Justo para entrar en su santo evangelio, ¿no? Te he hecho santo. En ti ya no hay ninguna mancha, ya no hay ningún error, no hay marca de pecado, te he hecho limpio, ¿no? Te he hecho perfecto. Esas palabras realmente llegan a mi corazón. Cuando he recibido esa palabra, eres justo, santo y perfecto por Jesucristo. Todo mi pasado se quedó atrás y se rompió el muro que yo tenía, ¿no? Tú no eres bueno. Mas ahora veo, ¿no?, cómo Dios permite una familia, un hogar en mi vida. Y también me dice, ¿no? Tus hijos realmente van a servir a este evangelio. Ellos van a avanzar, no por ti, por mí, dice Jesucristo, ¿no? Por Él van a avanzar, por Él van a crecer. Yo también quiero mucho, ¿no?, que ellos puedan crecer. Y agradezco mucho a la misión, a Pastor Ock Soo Park, también sus libros, ¿no? A mí cuánta paz me ha traído el libro, ¿no? Tú quién eres que me arrastras. También El secreto del perdón del pecado, El arrepentimiento y la fe. Me gustaba leer. Y aunque a veces los regalaba mis libros o los perdía, pero esos libros me han traído gran paz, ¿no? Porque es la Biblia misma escrita en esos capítulos. Y ahora, hoy en día, ¿no?, también nos permite entrar a la cárcel mediante esos libros. Por eso estoy tan agradecido, ¿no?, con Dios mismo, porque también mi hija nació sana, y mi esposa también está muy bien. Yo sé que tengo la mejor esposa del mundo por la palabra, más que todo. Yo sé que ella es la mejor madre. Y también tiene a su lado a mis hijos, ¿no? Los mejores hijos del mundo. Y mis hijos tienen al mejor padre del mundo. Por la palabra, ¿no? Así yo puedo ver, ¿no? Ya no hay dificultad, solamente creer en que Dios va a trabajar. Hasta aquí, gracias. Sí, muchas gracias. ¿Quién más desea compartir su testimonio esta noche, antes de pasar al tiempo de las presentaciones? Sí, adelante, hermana. Sí. Buenas noches. Yo también quería agradecer a Dios, ¿no? Y creo que no testifiqué desde que me casé, ¿no? De verdad, este tiempo Dios ha trabajado mucho en mi vida, ¿no? Aún mi matrimonio, ¿no? Como a un principio fue un poco difícil, ¿no? De verdad, a la vida de matrimonio, aprender, ¿no? Pero yo estaba muy agradecida porque Dios, cada paso que dábamos, ¿no?, junto a mi esposo nos enseñaba así. Hace casi un mes yo escuchaba, ¿no?, una palabra cuando Pablo y Silas fueron presos, ellos alababan a Dios, decía, ¿no? Aún en la cárcel ellos cantaban alabanzas así. Ese tiempo, ¿no?, como así como una prédica yo dejé pasar así, pero pensaba, ¿cómo pueden alabar teniendo situación así, no? En mi corazón Como me surgía ese pensamiento. Debe ser muy complicado como teniendo la situación, el problema, la desesperación, alabar así. Este tiempo también Dios me permitió, ¿no? Alguna situación así con mi salud, así. Al principio yo como dejaba así, va a pasar, va a pasar, esto va a pasar, así. Pero conforme pasaba el tiempo, empeoraba así, ¿no? Entonces yo me sentía como que quería reclamar a Dios así. ¿Por qué Dios me permite así, ¿no? Escribiendo a la misionera. Creo que en mi vida, ¿no? Solamente busco al siervo cuando tengo dificultad, así. Entonces escribía. Y ella me decía, no solamente, cortamente me respondía, ¿no? Humilla tu corazón, así. Ese momento como pensando, ¿no? En mi ser, ¿cómo puedo humillar mi corazón así? Yo estoy mal así, ¿cuánto más tengo que humillar? Así pensaba, ¿no? En mi corazón hacía la queja, como muchas preguntas así hacia Dios. Pero preguntando un poco más a misionera en ese tiempo, ella me decía, ¿no? Humillar el corazón es creer que yo no puedo hacer nada así, que solamente Dios puede ayudarme así. Y pero esto, como debes creer en tu corazón, así, ella me decía, ¿no? Así por mensaje. Todo ese tiempo, ¿no? En mi vida estaba pensando cómo Dios me había ayudado, ¿no? Primero mi boda, después mi hijo, ¿no? Siempre en mi vida tenía muchas dudas, muchos miedos, ¿no? ¿Cómo va a nacer mi hijo? Si va a nacer sano. Después, ¿no? Empezaba a gatear, todavía no gatea, después caminar, así, ¿no? Y cada parte como Dios me ayudaba, así. Recordando esto, como en mi corazón salía, nacía, ¿no? Mucha tranquilidad, así. Dios me ayudó desde un inicio, ¿no? Realmente mi vida fue muy, muy desordenada, ¿no? Antes de conectar a la iglesia, así. Pero como Dios me ayudaba, ¿no? Por diferentes situaciones, me daba de su gracia. Y cambiaba mi vida, ¿no? Realmente yo no hice nada, ¿no? Nunca intenté, nunca quise dejar algunas cosas que no convenían, jamás, ¿no? De mí salió así, querer ser una buena persona o querer servir al evangelio. Nunca nació ese corazón, ¿no? Pero viendo desde, como recordando mi origen, yo podía ver, ah, Dios hizo todo ese tiempo, ¿no? Desde el momento que yo salí de la universidad, todo ese tiempo, todo como ese proceso, Él lo hizo así. Me casé, ahora por la gracia de Dios mi esposo sirve al evangelio, ¿no? Está acá. Y hasta ahora, ¿no? Yo no podía decir, ah, Dios me permitió pasar hambre o no tenía ropa, así, ¿no? No, jamás así. Dios siempre nos dio todo así. Entonces esto me daba mucha alegría en mi corazón, ¿no? Mucha paz así, como podía sentir. Ah, entonces esta parte también Dios me va a ayudar así. Y esta mañana, ¿no? Escuchando, pastor compartía sobre el contraataque, ¿no? Creo que en mi vida también, ¿no? Falta mucho también esa parte así. Muchas veces viendo la situación yo me quedo como, no puedo así, no voy a pasar esto así. Otra cosa Dios puede ayudarme, pero esto no creo así. Pero pastor decía, ¿no? Cuando Satanás da un golpe, entonces nosotros tenemos que dar dos así, como tenemos que contraatacar así. Y podía estar agradecida, ¿no? Porque este tiempo Dios me permite agradecer cosas que para nosotros parecen muy fáciles, ¿no? El hecho de caminar, el hecho de, como muchas partes de nuestra salud, ¿no? Que nunca pensamos bien, ¿no? Ah, Dios me permite así, así. Y podía recordar, ¿no? Antes misionera me había dado una palabra, ¿no? Esta enfermedad no es para muerte, es para la gloria de Dios, así. Y escuchando esto, en mi corazón nacía paz, así. Creo que Dios también ha preparado, ¿no? Este tiempo, si nosotros como viéramos que Dios ya ha preparado todas las cosas, ¿no? En la Biblia dice que Dios descansó, ¿no? Después de la creación, Dios descansó porque todo ya estaba hecho así. Este tiempo yo también quiero creer así. Dios está descansando porque en mi vida Dios ya hizo todo así, ¿no? Desde el inicio hasta el fin, ¿no? Y gracias a Dios, como tengo una familia, ¿no? Mi hijo está sano, mi esposo es sano, como no nos falta nada, así. Esa parte podía como valorar, ¿no? En mi vida y agradecer, ¿no? Cada día que Dios me permite estar bien, Dios me da de su gracia este día más, así. Y mañana yo no sé cómo será, así, pero Dios me da de su gracia este día, así, ¿no? Esa parte quería agradecer, ¿no? Y pedir también oración por nuestra vida, ¿no? Por la vida de mi esposo, por mi vida, ¿no? Muchas veces, estando acá en la iglesia, me siento así, ¿no? Como inútil. Hoy también el pastor decía como: "Ah, yo no puedo, así soy, soy mala cristiana, soy mala hermana, soy mala así", ¿no? Pero este tiempo apoyando en el área de finanzas, como Dios me hacía ver una cosa, ¿no? Los hermanos apoyen o no apoyen, Dios nunca abandona a la iglesia, ¿no? Muchas veces, viendo los presupuestos, de verdad para mí parece muy difícil así sostener una iglesia así, porque muchas veces veo, ¿no? Calculo el dinero así. Pero este tiempo Dios nos enseña, ¿no? Al área de finanzas, como que todo depende de Dios, así, ¿no? Al principio, cuando escuchamos la compra de la iglesia, cuando yo escuché el precio, ¿no? De verdad yo me sentía muy, muy difícil así. Pero viendo cómo Dios había permitido todas las cosas también, ¿no? En la iglesia, así. Entonces, si Dios no abandona, ¿no? Al siervo, jamás abandona a la iglesia, yo pienso también, no me va a abandonar a mí, ¿no? Entonces, con esa certeza yo podía estar este día, ¿no? Y por eso estaba agradecida, quería agradecer a Dios. Gracias. Sí, muchas gracias. Vamos a invitar al diácono Jorge Parrado, un testimonio más, y después vamos a tener el tiempo de las presentaciones. Buenas noches, hermanos, hermanas. Este día quiero agradecer al Señor. Sabemos que escudriñando la palabra, Dios se testifica a través de nosotros, ¿no? Dios es el que trabaja, y por eso, tiempo que ha llegado bastante situación a mi familia, a mi hogar más que todo. Entonces nosotros hemos podido ver cómo Dios trabaja realmente, hemos podido ver realmente que Dios es poderoso, ¿sí? Por eso es que uno debe tener solamente algo muy importante, ¿no? La vida de creencia, nada más. Dios siempre está allanando el camino, Dios siempre está limpiando, Dios siempre está cuidando, está guardando, y así nosotros podemos caminar tranquilamente, ¿no? Sabemos que Satanás siempre está trabajando, él está, apenas hay un pequeño descuido y ya Satanás mete el pensamiento, ¿no? Pero este tiempo hemos estado recibiendo también la guía de la iglesia, la guía del pastor Andrés, y a través de eso, toda la situación que había, como decía el misionero Esteban, me decía, ¿no? Cuando Dios cierra la puerta metálica que es de 10 metros o 20 metros, nadie puede abrir, dice, ¿no? Pero cuando Dios abre puertas, también nadie puede cerrar. Por eso este tiempo yo brevemente quería agradecerle, ¿no? Más que todo por tener el siervo que tenemos, para que uno se acerque a través de la situación, pero también ahí, a través de la guía de la iglesia, la guía del siervo, uno puede disipar todo, ¿no? Tranquilamente puede tener un corazón que solamente va a confiar en el Señor, ¿no? Confiamos en el Señor y vamos a vivir felices, ¿no? No vivamos, como dicen en, ¿cómo se llama? En Proverbios 15:15, que dice: "Todos los días del afligido son difíciles", dice, ¿no? Mas el de corazón contento tiene banquete continuo, dice, ¿no? El afligido siempre está queriendo solucionar, ¿sí? Entonces, nosotros no estamos ahí, nosotros somos creyentes de de la muerte de Jesucristo para librarnos de la esclavitud del pecado, ¿no? Yo de tiempo estoy subiendo a dar testimonio, pero Dios me impulsa, ¿sí? Entonces Dios hace que yo hable de Él, porque Él trabaja en mi vida, trabaja en la vida de mi familia y también trabaja en la vida de ustedes. Eso debemos creer. Muchas gracias, hermano. Sí, muchas gracias por los testimonios. Vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. El himno número 405, Volveremos a encontrarnos, y el himno número 23, Dulces melodías cantaré. Entonces, esta noche tan especial, hermanos, todos juntos vamos a abrir nuestro corazón. Amén. Vamos juntos cantando y después escuchando la palabra. Y también pedirles a todos, por favor, apagar sus celulares. Esa parte es muy importante, así no olvidemos esa parte. Entonces, vamos a recibir, por favor, al coro Nueva Alegría con fuertes aplausos. culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Sí, buenas noches. Kamisakisipktas, hermanonak, hermanonak, aski arumakïpan jumanakataki. Primera, nayrïr Samuel qillqat thaqtapxama. Jalja 17-na. T'aqa 51-t aynichara. Katupxtati, nayrïr Samuel qillqata, jalja 17-na, 41 t'aqata. Filisteo chachasti Davidar uñjasinxa, uñkatänwa sinti wawaskatapa suma wila ajanuni suma uñaqt'iriri. Janiwa yäqkänti, jan ukasti sänwa, nayasti, anuti juman lawa ayt'ata nayampinwa siri jutañamatakixä sasa. Ukat Davidarux uka filisteoxa chachax diosampan sutiparuwa maldicina. Ukhamarus sarakïnwa, jutam akaru nayaxa, janchimxa alaxpach jamach'inakan manq'añapatakiwa, pampankir animalankatak manq'añapatakirakiwa churä sasa. Davidasti sarakïnwa, jumasti espadampi, lanzampiw, flechampiw naya nuwasirix jutaxa, ukampis nayaxa jumampi nuwasirix taqi ch'amani Tatitu Diosan sutipxaruw juta, jupasti Israelin ejercitopan Diosapawa, khitirutix jumax arnaqkta ukana. Jichhaxa Tatitux jumarux amparaxaruwa katuyitani, ukatsti jichhapachaw jiwt'ayäma. P'iqimsa apaqarakïmawa, ukhamarak filisteonakan janchipsa alaxpach jamach'inakaruwa manq'añapatakiwa churax, pampankir animalaka manq'añapatakiwa, ukhamatwa taqi jaqinakax yatipxani Israelinxa mä diosa utjatapa, taqi khitinakatix jichhax akankapki ukanakasti yatipxaniwa Tatituna jani espadampiti ni lanzampicha qhispiyki, aka nuwasisti Tatitunkiwa, juparakiw jumanakarux nanakan amparanakaxaruxa katuyapxitani, sasaw Davidux säna. Filisteo chachasti sartasinxa, Davidampix jikintasina juti, Davidusti jank'akirakiwa wakicht'asi, filisteo chachampi jikintasiñataki. Wayapasti mä qala irsusisaw q'urawat filisteo chacharuxa parat wakt'ayi qalampi, paratsti filisteoxa chachaxa ajanuta uraqiruw liwnuqti. Ukhamwa Davidax filisteo chacharuxa, ukhamawa mä uraqi mä qalampikiw Tawitux filisteo chacharuxa jiwt'ayäna, jan espadampiki. Jupasti jank'akiwa uka filisteo chacharu jak'aru jalana, ukatsti espada apaqasinsti aysusina, uka espadampiwa p'iqi apaqarakina. Filisteosti ukham suma guerrero jaqipan jiwatapxatxa uñjasinsti jaltapxänwa. Ukhamasti israelita jaqinakaxa ukhamarakiw Judá ukankiri jaqinakasa filisteonakan jaltapkäna uñjasinsti wali jach'a art'asisaw filisteonakarux arktapxäna, Gat siski uka mantañkama, Hebrón siski ukhakama. Ukham filisteonakar arktasinsti israelita kutjasinxa campamentomxa q'ala saqueapxäna q'ala. Dawidasti uka filisteo jaqi p'iqit katusinsti Jerusalenoru apäna, armanakapsti carparuwa imxarakïna. 54nkama ullararaktan. Kunawsti ak ullartan Tatitun arupxa, mayjaxaya. Mayjapï pensamientos utjanipi pachpäkarakiti. Jichha jumanaka ullarasipkta uka Isaías qillqata kunjamas. Jiwasan pensamientosamp Tatitun pensamientopax janipi igualäkitix. Janipi igualt'kitix. Jiwasax yaqpi amuytanxa. Tatitun arupa mayjarakipï. Jiwa mayjapï pensamientosamp janipi igualkaspatix. Kamsisa? Tatitun arup ullaraskasaxa, kunjamas sisa, igualäpachat aywisasaxa, janiwa igualäkiti, wiñayasa mayjaw jiwasan lup'iwisaxa. Tatitun arup ullaraskasa, jumanaka, umax kunatix lup'iwima uk apanukuñamarakipï. Kunjam sumax entiendisma Tatitun arupxa. Tatitun arupan kamsisa, taqtapxa jumanaka Isaías qillqata. Ukan uñjataskañäni, kamsaskisa jiwasan. Jalja 55. Janiwa nayan amtanakaxasti janiw jumanakan amtamjamäkiti. Luräwimanakas janirakiwa jumanakan luräwinakamjamäkiti. Tatitux ukham arsu. Janiw igualäkit sixaya. Janiw igualäkiti. Jiwasan Tatitun arup kamsaskis amtäwisapamp, amtäwisasampixa janiw igualäkiti. Luratanakas sasa ni luratapas Tatitun igualäkiti. Jiwasatakix amuyastanpï sumäkaspas ukhamxay jiwas amuyarakistanxa. Janipï ukhamäkarakitix. Nax Tatitun arup ullaraskasax, janis mayjarakisa. Wali sumaw sipï. Nax kunawsatixa Santa Cruzankaskayät ukhaxa amtasiraktnaxa. Nax charma qalltaraktan. Kunats jiwasan mayjapach lup'iwisaxa, Tatitun pensamientopamp mayja jiwasan. Janipï pachpäkitix. Jiwasan thakisax mayjawa, Tatitun thakipax mayjarakipï. Tatiturupï arkañ munaraktanxa. Muntan uka juman thakimanak apanukupxañamaw, pensamientomanak apanukupxarakiñamapï, ukhaw jumanakaxa Tatitumpixa sarapxasma. Jiwasatix katthapisiskakiñän kunatix lup'iwisampi janipï puirkañäniti sarañ. Mä pastor jawsanipxarakita. Nanaka seminario sipkayät ukhax. Jupax jawsapxit ukhaxa. Mä provincian campañpi luraskarakïn jupax. Uka pastor uksuparampi. Jupa exponiñapäna. Pastorasti, uka uta pastoral ukankaskarakïna. Ukat may jawsapxit nanakaru, seminaristanakaru jawsapxit. Pastor, jupax jawsapxit ukat taqi kunti jawasa nanaka jalapxarakta. Jupar uñkatsa. Jupa wali kusisitaska. Jupax sarakinpi aka campaña jach'achaxay. Walja jaqinakarakiw jutasipki sasa. Jupanakax ist'asin jupax nax yuspagar Tatitur, jupanakax ist'apx, janiw nax kunakts, Tatitu kunjams nar usit sasaw si. Nan kunjamas nar Tatitu irnaqitu, uka jupan arup qhanañchañatakix. Jupax uñtapxarakituwa. Uñkat'asasti, jumanakar uñtasasti, jumanakarux, jumanakax wali jan waliptxaw sas, jupax kusisitanpi. Jumanaka amuyapxa. Na, kun churapchitan kusisitarakisa sasaw ukat. Kunasti nanakar sapxitu ist'apkt ukhaxa. Uka seminaristanakax. Juankasipkayätwa. Wali jan wal. Kunawsatixa campaña evangelista luraski ukhaxa. Wali jach'a phunchhaw phistarakipi. Ukanak promocionapxta, walja jaqinakarak familianakasa, yaqha jaqinakas jutaraki ukhama. Wali jach'a inversionarakipi ukax. Kunas ukax. Ni nanakpachpa beneficio sipxaraktx. Kamsañchman uka. Walja manq'asiñapi utjarakin uka nanakan beneficio rakin. Uka seminariochaxa. Uka seminaristanakatak uta luratara. Autox utjaraki. Kuna manq'asiñapi sumana. Waljapi utjarakïna, aychanakasa. Ukat iglesian jach'arakipi. Uka utjarakipi hermanonaka utji. Jupanakax profesionalapxi, empresarionakachi. Ukat pastorax uka iglesian, uka seminaristanak uñtasasa. Jupanaka ukham evangelio siguisipki. Ukat jupax invitim sas. Seminaristanakar invita, manq'a waxt'am sas. Ukat nanakax kusisitapxarakiyätwa. Jupanaka waxt'apxitupi, mä restauranteru apapxitu. Ukapi aychpi manq'aniwapxaraktxa. Seminaristanaka. Jilpi manq'apxaraktxa, seminaristanaka. Janiw chachakit animalaw sasa. Ukan sarakinpi, uka hermanox. Toño risa, juma. Aka tukuy janiw aychas. Jupanaka animalanakaw sasa. Taq manq'antan sasa. Ukhampi nanakax sawkasipxarakta. Kamsas uka hermano parlaskan, waljanirpi manq'ayapxarakitux. Ukat, uka pastor, uka irnaqiristi, jiliristi, janipi churkarakiti qullq. Palipi, uka pastorasti, chara uñjasasti, sobrina, sobrikam churaran seminaristanakara. Juma ministro sirviente sapxätaw sas. Ukat, jumanaka jutapxta, ukat sirvipxta, ukat na wal yuspagarapxta sasaw sarakïna. Ukatpi mä taqi mayniru mä surkam lakipxarakit. Ukat uñantapxta, ukat, ukan qullqirakipi, ukat nanaka, uk seminaristanaka wali kusisitapxarakiyätpi. Ukat pastorax jawsapxit. Jupax sarakiwa. Jumanaka wali miserabliptaw sapxitu. Kunatranas janina intintiñpirkit kunats miserable. Kun sum manq'apxta. Wali sum manq'asipta. Jupax mä sur churapxarakitu. Qullqimpi. Uka nanaka yuspagarapxarakta. Nanaka kusisita phikqatasipxarakiyät. Ukat pastor uksuparax yaqpi jupax uñtapxitutux. Nanakar uñtanisasti, jumanaka janiw walipktati sasa. Jupax sapxarakitan pastor uksuparax. Kunawrsatix nax qalltkayät ukax. Jisk'akin iglesia nax qalltkayät ukax. Janiw utjkänti. Khitis pasaje churitu. Janiw utjkänti. Nax walpi ayuntxa. Uka monten walja manq'a utji. Ukapin uka quqanak, ukapsas. Ukan utjaraki. Uk mas q'asawa. Uka frutunaka utji, uka monten uka. Uka Tatitunar churitan. Yuspagararak Tatitur. Waljat, ayunaskas manq'atjama, kunjamas Tatitunar churitan yanapt'itan. Ukham jupax sän. Jichhasti wali kusisitata, jani manq'ata yachakampixarakta. Jichhax jach'axipï misionax, jach'arak iglesiasa, walja miembronakarakiw utji. Nax viajeskaktan, jani pasajes faltkarakituti. Wali kusisitarakïtwa, janiw manq'atäkiti. Iglesia jach'a ukatna kusista. Jani kuna kayats ukkhaxa, ukkhaw Tatitux namp trabaji. Tatituw yanapitu. Kuntixa, necesitkayät uka. A ver, jumanak uñtasasti, jupanaka ayunapxitan, ayunapxi. Jupanaka lunqu ukhamaptaw sixi, sum manq'asipta. Gordopxarak, altopxarak, wasa kunkuruta, taqi kunanïxapxi. Jumanak uñtasa, jumanaka miserableptaw. Jumanaka urañamapxit, zapatotakisa, pasajetak manq'atakisa, jumanaka urañapxaktat. Taqi kunanïxapstaxaya. Ukat jumanakax miserablepxta. Nanakax al revés sasipkarakitatpi. Kunarsatix jupax pobre, nanakay ukham amuytan jupax miserable. Pastorax kamsisa. Walja manq'apta, uka seminaris jupax sirvuchinixay, sas respete. Ukat kusisitapxayät. Pastorax mayjarupi amuyarakin, jumanaka wali miserableptawa. Janiw kunas utjkant ukkhaw nax Tatitux, Tatitun ch'amap uñjarakta. Tatitu kunjams nampiskana. Janiw kunas utjkarakïnti. Tatituwa. Taqi kun jupax churitu. Pasaje, zapato, isi. Kunawsatix casarastxa. Uk Tatitu taqi kun churitu. Uka Tatitu jupaw nampiski. Kuns necesitna, janiw kunsa. Uka jakäwist wali suma. Ukham sasa jupax sasipkarakitana. Uka naninakpi intintiñpiripkarakiyäti nayraqata. Na sumxay manq'asipstxa. Jupap ist'asa pastorat ukham miserable sas, kunarti jupax sapxit ukhapi, kuntix jupanaka, jupa explicapxit ukha nanaka intintisipkarakta. Miserableptsa sas. Janiw uka materialatakit, jan ukwasti. Chuymaxas, janiw Tatitur thaqkiti. Janiw necesitki uraña. Pasajetak, pasajinitan. Manq'as utjaraki. Isis utjaraki. Jan urasa, jan thaqhasa ukhamäkipi. Jumanaka urapxtati, manq'ata utjita, Tati churitaysa, ukhamt urapxta. Pasajim uraraktati. Taqi kunanïtaxaya, janiw kuns faltapktamti. Janipi experimentkarakita. Tatitu nayampis, ukham yanapt'itu. Tatitu ukham nar q'al taqi kun churitu. Santa Cruzankaskipkayät ukhapi purisina esposaxampi. 2010 purinipxarakti enero ukha, pasilqa, jani armapkarakiti. Purinipxtpi, watsti. Uka pachpmara, uka 15 agosto phaxsipi trasladasipxarakti. Kunjams jupan parlapxayät. Uka 15 de agosto mistuñam six. Jan ukax multanipxätaw sika domingopi. Ukat, uka culto tukuy ukat apsqapxarakiyät q'ala. Ukakama, ukat apsqasasti. Uka caminar. Uka uraqiki ukhar, uka palma verde uksarpi apxapxarakiyät. Janipi ukan utjkarakindi, taqi kun apsupxarakiyät. Purirakipi jallu, taqi kuna jurintxarakini. Jani ukan utjkandi, kunas utjkandi. Ukat nanakax qalltapxaraktwa. Ukatpi amtasirak sapüru nanaka urapxayta. Uka tiempowa. Janiw walikit sas. Uka amtasisasti. Kanjasa, jani kunas pasajes, kunas tukanta. Janiw utjkarakiti. Ukat pastoraxa horas, horasapi, pastorampiskarakinpi. Kunatix jupax Tatitu taqi kun churarakini. Jupax jani armañ puyrkarakinti. Jani armkät sas. Kawkhas uka Tatitumpi sarax. Kawkhans jupaw yanapitana. Uka terrenor puriskasasa. May, may, sapuru, Cotachi, utataki, jani salonas utjkanti. Domingo, kawkhans culto lurasinxa, uka uraq uka pampanakpi lurarakina. Santa Cruzan wali caloraxaya. Jani kunas utjkanti, ukatpi ukan culto lapxarakit, ukat urapxirïta, mä uru purina. Kunas uka mamakinakama, uka laq'anak aptki ukaxa, pä taqatixa. Uka máquina pesadapi jutaskarakina. Uka máquina purinina. Aroma purinixa. Jani qullqinipkayati. Mä hermano apanirakitayna. Ukapi niwillaskarakina. Kawkharus, ukun, jani ukham, aromapi ukham lurapxaraki. Ukat kusitaski. Jani kunas chinti kipka. Uka walja loteadoranakapi utjarakina. Mä edificio utjarakina. Chikatjam. Uka uñtapxarit, asxarapxarakiyät. Maleantinas utjchi. Khitinas ukar imantaschi. Ukhama walja tiemporakiw uk asanukuy munapxarakiyät. Ukhama uk pasaskasasti, ukat hermanonakax orasipkarakïna, uk tantasipkarakïna qullqi, ukat wachtat makin kun tatapxarakiyät, uk tumbawayxaraki, ukat niwillawayxarakïnpi. Uka pasaskasasti, uka campamento mundialapi utjaskarakïna. Uka Los Ángeles uksa markana. Uka Jamaica ukana. Ukat México uksan utjarakïna. Ukat misión jawsasinkarakita. Andrés, campamento lurasin sas. Uka Los Ángeles uksa markana. Kawkhankanis ukat, uka Jamaica ukhana. Uka últimosti, México uksankana. Mä esta, uka misionankta, uka jutañamasa. Na, sarakitpi. Pasaje yanapch'itani sarakiyät naxa. Yatpax yatchixay sas. Pastorax kamsansa. Mä Boliviankas, Santa Cruzankaskasa. Uka Los Ángeles ukaka. Uka Los Ángeles uka markakama, mä ukakama kuriñama. Uka Los Ángelesat Jamaica, Mexicokamaxa. Ukham sasawan, ukat nax kutt'ay churämaw sas. Pasaje nax taqtañaxa Santa Cruzat. Uka Los Ángeles markakama. Uka tiempo mä, uka mä 1000 dólarakïnpi. Ukarupi uka. Uka nanakax, uka ofrenda decidida, uka alañatakixa. Sapa phaxsipi pagasipkarakiyät. Iglesian faltarakïnpi. Ukharakiw nayax. Uraskasa, ukham nanakax, esposaxam. Uka ofrenda decidida lurapxarakta. Ukham jakaska. Kunjams jiwasax, uka Los Angeleskam pasaje churañäni. Ukat, ukas maynir campamento mundial, uka Jamaica. Uka Jamaicatsti, uka Mexicokamarak, último campamento ukakam. Uka misión yanapchitanix sas. Nax necesitarakiyätpi pasaje. Uka Los Ángeles ukhakama. Ukat piensas uraskasasti. Tatitu churita ni churi. Churitati jani churita. Janiw churkänti. Janiw utjkänti. Uka jak'a purinxarakïnpi uka evento. Kunati jak'achanxa uka abuelo juk'amp jiläxipi. Uka juk'ampi juk'ampi makatxaraki. Uka tiempo nan esposaxa usuriskarakïnpi, amtaraki. Ukat amtapxarak, uka Coreankaskan ukar. Uka suegroxaru parlxayska. Pä wachxaniw sas. Jupax qullq apan yanim juma uk usuñmatak sas. Na uk amtasi. Ukat panipkakam apayankarakitayna. Uka tiempo necesita sarañataki. Tatitu uka qullq uspan sas. Uka wawatak usañapächixay sas. Uka qullqi nankxchixay sas. Ukhaw amuyaskasawa. Ukapi na uk usañ munarakiyät. Esposaxan parlaskasa. Kunjams pastora jaki. Pastor kunjams juta. Jupax urakïnpi. Uk ist'as. Jani namayañaxakänti. Ukapi jiskt'as. Ukat suegroxar jawsañän, janich jawsañän sasa parlapxarakta. Na ukpi usañ munarakiyät uka qullqi. Uka pasaje jalañataki. Kunjams pastorwan testimonio p'ist'askasas mejor ukhamäspa sas. Suyt'apxtpi, Tatitunchir. Nax kirasiñäni jan utjkan ukax. Ukhampi. Nipi utjkarakïnti. Uka ura ukankañam, qharüru ukax sas. Ni pasaje utjkiti. Uka domingo. Uka lunesaxcha. Domingo culto. Ukat Tatitur apqanich. Ukat anunciasipki. Janina maykarakta. Uk saraña. Nax viajaw sarakista. Ukat tukuyxapta ukat. Tukuyxasasa. Na suyaskaytu. Na khitis jawsitaspa, mä hermana jawsanitu. Na pausa. Pasaje churchi. Na ukham piensarakiyäta. Sí. Na qharüru viajax sarakista. Uka Los Ángeles, uka Jamaica, México sara. Urapxäna jumanakatak sas. Uka jayra. Pasaje nitatan, pasaje sitaspa sas nax jiskt'asiyañ munayätxa. Uka namuyara. Nax jani pasajenikta sasañ munarakiyäta. Uka hermanox. Wa sum viaje saram saki sapxitu. Kamsas nax. Uka yuspagara hermano saki. Ukhamaki colgawayxarakta. Kunat sanis. Pasaje nani, pasaje. Uk jiskt'añapaw sanax saskayäta. Ukhampi. Wachtat jawsanitu. Payri hermano jiskt'chitani sanax pensaraktxa. Ukhamakipkaki. Uka wali sum sarawayam, cuidasirakïtaw, nanaka urapxäw sas. Ukat colganiwayxa. Uka hermanonak pasaje jiskt'aspay sasa. Ukampi na chuymaxa namuyarakït. Ukat colgxapxarakït. Nutchitix sasa. Uka Los Ángeles pastor uka jefe estaba uka jawsanirak. Boliviankas. Kunjama, uka ukankasktas Santa Cruz. Rato jutam sanar colgan. Pasaje, entonces, pasaje. Jan kunat san jiskt'it sasa. Ukat uka pachpa jawskan, uka pastoras, uka jefe de staff uka jawsan, mä Santa Cruz, sí, Santa Cruz ankasktas. Kunat san uka Los Ángeles jutta. Jani pasajinikta sasa. Uka pastorasti, ni, kunatsan parlta. Nar tuqi tuqit kulganwayxat, juma janisktat jiskt'asmay sas uka compañero. Ukat pachaninas parlcha. Uka tata jawsanirakikitu. Uka jefe de staff uka. Jumax kunatsan parlta, uk pasaje jan utjkit sas. Juma sañ munayat ukat juma kulgawayxakstaxay sas. Uka pastor. Uka kuliraski. Nar tuqaskasa. Jumax kunatsan parlta, pasaje utjki sipa. Pastor, jichhas. Uka ofrenda decidir lurasipkarak, chälasipta uraqi. Ukhampina jupar explicaska. Uka iglesiar jawsam. Uka hermanar jawsam. Jumankir alansa. Nar tuqitu ukat nax. Uka. Jupa yanapt'añapaw sas. Ukat hermanar jawsarakiyät. Uka Estefo, uka jawsan. Juma conseguin pa, uka hermana. Pax ratoki alanin ukat uk churawarakit. Ukat nakusitarakit. Uka alwapi parlapxarakta. Tardesi. Uka intinira apanirakitu. Vuelo. Pachpa ururakiw, tarderaki ukapax. Sarañaxan. Uka wakiyañachaxay. Campamento. Uka intinira uñjasasti, ukat ratokirakisa. Ukat maleta apxs ratoki. Na sarawayxarakta. Mä hermano iglesiat jawsanita. Jupa autonipi. Jupa ratokipi apa. Uka anciano tercera edadarakiw. Waynjama jupa ratokipi awtxapnaqarakiw. Uka purina. Ukat malenta. Uka ratoki puripxarakta. Aeropuerto puriskasa. Uka puriska. Uka sara. Ukhamaki saraway. Ukhamaki sarawayxaraki. Sapakirasa. Uka intinira uñjatayta. Jupar uñjatayta. Ur uñjatayta. Anchhitaw saran sasa. Uka señoritax situ. Uka impuesto pagañamasa. Jani impuesto pagrikna. Uka ticket, ukankipi impuesto taqikuna. Uka Bolivia. Janipi yaqha pagañapax impuestos jani yatkayta. Uka itinera, ukakipi, uka estancia apayankitan ukakinpi. Janina son pues. Na español, na sarañaxa. Kunjamsa aka país lursas. Mä pagaña mä impuestos. Janiw sarkasmat sas. Uka señorita wali purt parle. Qhipaxarupi sarxarakta. Jani mä centavos utjkänti. Jiskt'is. Uka 70 milarakiw sas, dólaraw sas. Ukataq karusti sas. Jilapï, nada. Utjkänti. Ni munkänti. Mä hermano regalarakitän uka celular. Machaqaskan. Como cuando jist'aratñan uka. Ukhaman machaqaskanpi. Uka mercado talasin churitan. Uka misionero usam sas. Uka machaqaskiw sas. Uka tesoroxaw sas. Uka jila uka 70 dólaratsa. Ukham kami. Janiw ukham parla lurapkt sas. Na necesitxay. Ukham parlaska, negociaskasasti, jupax aceptaskarakinpi. Ukatsa. Jila karupi akax sumi. Nakut'anxa. Nakut'anxa uka churxama. Walikiw sas. Jupa katura. Uka impuesto uk churawayrakitupi. Ukat kusisitaskarakiyätwa. Ukat sararaktpi, ukat sarxatawasas. Uka makhatanim saram sas. Suyt'itanchit jalasktxay. Uka katuntit. Machtat paguitas, kuna ladrón, kuna laka markasa sasaw kuliraraktna. Uka migracionaraki. Uka wis. Kuna tiempo kuna, uka residenciani. Mä temporal uka visanirakiyätwa. Uka residencia, uka carnet extranjero uka mä mara. Mistu, mistki, yaqha, pagañapa sip, pagañapa. Pagañapi. Uka pagapxaraktpa, 170. Uka mara 100-arakïnpi. Uka pagitsi. Jani pasañ puyrkaspatsa. Kulirarakiyätna. Ukhampina experimentaskarakiyät nayraqata. Manqhan impuestorakita, uka migración yaqharak maytu. Kunarakasti sasa kulirarakta. Ukat, ukampi ch'axwapxarakta. Uka jawsas. Aka jila. Uk, nax tuqisirakta. Mä 1000 dólar kutt'aytat sasa ch'axwapxarakta. Mä simplemente paskatax. Jani paskatat sas. Jani paskatat sas. Ukhara, ukat jani funcionkani kulirata. Akana humillasisas. Nay, yanapt'itay sawista. Uñjata, uñjatarak. Uka relojnirakiyät. Uka campañanakwa, uka presidente regalaraki, reloj regalaraki. Jupana votañapataki. Uka compañeroxarakipi. Jupax secretario pastor uk supararaki. Jupaxa. Jupakum misionero boliviano. Jupan uka reloj utjarakïn amparapan. Ist'apxtati. Ukat uka compañeroxa churaskarakitan, churañ munan. Janiw utjkänti. Uka relojopi amparampaskan, ukat churarakitan. Jani, uk apasim sas. Uka campaña kuriyan sas. Ukham churarakitan jupaxa. Na yuspagaraskarakiyät, tsakicha, uka amparaxankaskan. Uka, uka kuri relojosas, wali carosas. Juk'amp jilaw simbolianutsa. Ukham saka, juma juk'amp jilar waljatsa. Ukhama walikiw sas. Ukat cambiawayxapta. Chura, reloj churawayta. Sellawayxita. Uka juma juk'amp jil beneficio. Yattaxaya. Na wachtat kutjani. Jumarutax. Na kutt'ayämaw sas. Wali. Ukat, ukat avionar mantawayxapxarakiyät. Uka arnaqasinkipkitu, ukat jalantawayt. Uka mantxa, ukat mantapxta. Ukana milagronatakixa. Mä uru, mä mil, waranq marakaspas ukham wali jach'awa sas. Mantawarakta. Mantaskasasti, uka vueloruxa. Uka wachtat sutix art'xari. Khitira uñch'it. Chapuri misionero. Khitirak yatpach. Fantasmat kuna kamachisa sasa. Wachta, uka wachta, antes lim sarnaqanipxit. Khitiraki, jani khit uñt'kitut sasa. Ukatiki, uka asienton taqaskaki qhipaxat. Kham, kham sasa, antes lim, kham sasa sarnaqansi, jani uñt'kit. Khitira uñt'pachit. Jisk, uka, mä hermana, mä hermana. Pä nueve uk visitero utaraktayna. Ukat culto participat. Ukan ist'atay. Uka ist'atay. Anunciot ist'at, sí, sí. Uka Valencia. Pan Nueva York, pan Los Ángeles. Pax uratayna. Pax, ukham urayät, sí, sí. Jupa uñjasa. Jupax uñjasa. Uka uñjasa, uka Andrés Lim uka kusisita. Pastor Andrés sasa, arnaqasirakitayna. Isa, janiw fantasmapacha sasa. Uka hermana, akham. Jani akhar, aksanki. Akan ladonki. Uyaja qhawasas. Ukham arnaqasinki. Nawal p'inqasirakiyatpi. Pastor, na urayat, jucha comisionero viejampi na saran sasa. Pa ladom, o sea, na urtati. Kunat ukham urpach. Na yaqhachaxay sasa. Yaqha, yaqha, uka tikitin yaqhaw sasa. Uma aka, uma akar mantanta. Aka asiento, asientomaw sasa. Janiw utkanit, jan preocupasimti. Janiw utkanit, janiw utkanit. Jani na creekta uk sasa. Na creekta Tatitu urtnax, ukaru qunt'arakta. Uka jani asientonipï utjkiti, ukat parlasisa sarapxarakta. Iskal, iskal sarapxt Perú ukamanqa. Jupa Perú uka, uka Nueva York sarxaraki, Perútsti, uka Los Ángeles sarxañara. Jani kunas utjkänti, Perú puripxt. Ukham, yaqpa avionar pasxañaxän. Kuns manq'añamaw sasa. Mä restauranteru apirakita. Aycha. Aychpï manq'apxarakta. Aycha. Ukham alanipxta. Walk manq'apxta. Paw, kuns ukha waliki, ukha phallirjamat janiw ukhak sasa. Janiw ukhak, ukhak manq'asa. Ukatpï manq'asiwapxarakta suma. Ukat sarxawayxta. Jupax mä sobre churawarakita. Akhumataki ukhamax usam sasa. Uka hermana. Uka culton ist'askasa. Jupa uratayn sipï. Uka Nueva York sarxarakïna. Ukat purxarakiyäta. Uka Los Ángeles puriyäta. Uka Los Ángeles purisasti. Wali ocupat. Uka campamento mundial, ukan wali ocupataskiyäta. Unan usurichinxa esposaxa, hermanonaka. Wal is churarakïn wawanakan. Ukat na maletakpi aparakï, apasipkayäta. Kunatix Los Ángeles ukhana tukuyxasaxa, uka Jamaica, Jamaica tukuyxasasti México, México tukuyxasasti Santa Cruz kutt'anxarakiyäta. Walja regalonakpi apanirakta. Janiw kunani sarkarakiyäta. Kunjams muytani. Wali suma experienciarakipï, jani armañjamäkarakiti. Jani kunanikchiyät saparata. Yanapt'ita, Taqi kunchurixa. Kunsa ullaraskayätanxa. Uka primer Samuel qillqatxa ullartan. Pastorasti may jiwasar nanakar uñchisipki. Jupax mayjpi amuyraki. Jiwasanakatakixa. Manq'awa suma manq'añ, isisiña suma. Janiw kunas parlkiti, uka kusisiña. Ukpi piensipkarakiyäta. Pastoras jan thaqhapktati Tatitur, janiw jumanakax taqi kunanïxaptawa. Uka janipï miserable sas, pastoratakix. Nanak ist'asasti, jichhakama na amtas, jan pasajini, jan purikïnwa, jani mä hermanos utjkänti, ukham, janipï ukham munktanti uka pobrezax. Walja enemigonakarakiwa, pastorata. Uka tiempo wali kusisi. Uka amtasasti, Tatitu nar yanapitu. Tatitunampiski. Jupawa naru. Taqi amanq'at kunjaws nar manq'ayitux. Ukamachis, uka jupa huellaniraki. Tatitu, Tatitunampi. Ukham pastorati siwikiskan, ukhampi jani manq'at, jan ukas taqi kunanïtap, jan ukas chay económicamente, janiw preocupaskiti, nayrjam. Pastora ukham sarakïn. Jiwasanakasti, chharma ist'askasa. Jumanaka situacionaniptati, llakisiptach. Utjiti, jumanakar gustaptamti ukaxa. Jani gustkit khitirus, jani kun ukanak munapkitix. Kunas jumanakar gustaptama. Jan kuna problemaniñap, ukxay munaptaxa. Ja. Janiw kunas faltkiti. Material janiraki faltkiti. Jani mä enemigos utjiti. Taqis amigokiw wali suma. Jumanak ukt munapxta. Janit uk munapkarakta. Kuns munapxta. Janich kuns munapkta. Walja hermanonakarakipi jutapxi. Jupanakas parlapxi. Kunjamapkiti ukham. Yaqhipax tiwtana. Uka usutaraki. Enemigoni, taqi kuna molesto, kulirapxaraki. Janiw kuns aguantañ puripkarakiti. Wali kulira hasta atipitzipi. Ukham jupanakax parlaskasa uk taqi kuna. Taqi kuna. Ist'kasaxa. Nä parto pastora saskarakïnpi. Uka casa pastoral, uka zona surkwan uka Bajo Cincoman jakasipkarakiyät. Ukhankaskanpi casa pastoral mä tiempo. Ukhanwa tukuyxasasti, uka Santa Cruz Mundial, campamento mundial tukuyxan ukaxa. Uka marzo phaxsinxa. Wali, uka phaxsa, uka coronavirus, uka utjan. Taqi kuna pist'arantarakïn, janiw mistuñ puripkarakiyäta. Ukatsa coronavirus ist'asakiw. Taqini jiwaran sas, walja jaqinaka jiwaraskarakïn uka tiemponxa. Uka hermanonakasti, jax sarapxarakïnpi, taqini. Ukat juk'at juk'at ukham contagiasipxän, juk'amp juk'amp jiwarasipkarakïn jaqinaka, akhamaraki aka Bolivia markanxa. Hermanonakampi parlasipkaraknax, ukhamtasi, pastor, urapxamay, sasa. Uka positivo covid mistisiwa, sasa. Uka covid-19. Janiw nax urapurapta, ukham parlasipkarakiyäta. Uka hospitalax riwal saskaraki, janiw utjit. Ukan medicina natural, uka ajuchu, eucaliptuchi, uka jengibre, ukanaka usjama. Uka ukpi manq'asipkarakiyäta. Ukhamampi. Todo taqi kunaru axsarapxarakiyäta. Pastorasti. Paxsarakïna. Uka misionan parlaskara. hermanonaka. Uka coronavirusas 19 sata, janiw kunat utjchi ukaxa, kunats uka paisanakan purchi, uka tuqirakipï Tatituwa trabajani. Taqikunarupï asxarapxarakini, jani khitis COVID munkarakïnti. Axsarapxänpi, pastorakam sisa. Uka coronavirusatxa, aka evangeliopï sum sarantan sas. Uka COVID-19 Tatituwa katuqarakini, trabajani. Ukapi evangeliompi. Janiw khitis creeñ puyrkarakïntix. Ukhamaki uñjapxayätan jiwasanakax. Kuna ursatix uka coronavirus pasxa ukaxa, kunjamastix, kunjamasktansa. Uka Tatitun arupa. Jama. Phuqhasixay. 125 uka jupanaka ist'asipkaraki, uka markanakarupï uka Tatitun arup uka evangelio puriskaraki. Qawqhasa, qawqhasa. Uka medios de comunicación, waljapï, 163 ukanakapï uka tuqit evangelio puriskaraki. Uka pachparaki. Uka waljaw waqinakarak ist'asipkix, jupanakax ist'apxara, pastorax kamskisa ukhama. Uka pastorast mayjapï jiwasan nayrasan mayjarakipï, pachpjama. Jiwas situación janipï igualäkarakitix. Chharma ukhamarakipï ullaraskaraktan uka primer Samuel qillqata, uka Goliat, uka tuqirakiwa. Jumanaka uñt'aptati? Uka filisteonak, uka Israel markaru purisipkarakïnxa. Uka kampaskasti uka Israel tuqip nuwasipxarakïnxa, ukana. Uka soldadonakapï nuwasipxarakïn, mä representante utjan sas. Uka mä representante utjañ, uka Goliat sata uka. Filisteonaka ucharakïn. Ukat mayiskarakipï, uka Israel soldadonakat mayni jutañapa, panpach nuwasiñapatak mayni ukan atipasin ukapï ganarakïnix sas. Uka Israel markarux presentasxänpï Goliat ukax. Israel markat presentantañ presentkan, jani khitis presentasiñ munkarakïnti. Ukax wali jach'achixay sas. Aka ullarañäniwa, jalja 97. T'aqa uka filisteonakasti mä monte tuqinkänsa, mä ladon. Ukat israelist mä yaqha qullunkaskarakïn, patankasipkarakïn. Ukat mistunirakiwa, uka filisteonakat, uka paladín sata, jupax sutipax sarakïnwa, Goliat sas, de Gat sas. Jupax jach'a jaqirakïnwa. Jupa apanirakïnpi, mä uka casco jupa bronce ukan uchatarakïnwa. Aparakïnpi mä malla, uka lakut 5000, uka bronce, uka uchatarakïnwa, kayupan utjarakïn, uka grivas de bronce, uka nirakïn, uka jabalina de bronce, ukham apt'atarakïnwa, uka amparapara, uka lanzapasti, uka rodillo, ukhakamarakïnwa. Jupax utjarakïn, uka hierro lanza, uka 600 hierro ukhanirakïnwa. Jupa nayraqatan uka escuderopas saraskarakïna. Goliat ukax Israel markarupi jupax sayt'arakïna. Akham kamsas, kunjamas uka jaqix. Kunjam chachas. Jach'a jaqiw sixaya. Wali mä jach'a mä uka kudistan ukax, uka ukhapi mä 45 jall ukhapi midirakix. 3 metropi ukax midiskarakïn uka Goliat chachax. Yaqhipix apenas jiwasax ni 2 metros purkaraktan, juk'amp jilan jupax, uka 3 metrotx. Jupa wali jach'arakïnpi. Kamsisa akanxa. Uka lakutiski uka 5000. Mä 57 kiloch ukha wali lunqitjam ukham. Ukham ullaraskasasa. Paqa, lanzapan tukuyapasti mä tilar lawan tukuyapanjamänwa, ukhama yiru putampasti 6 kilo pesarakïna. Wali jathinsa. Uka 60 kilo, suxta, sixaya, 60 kilo ukha, mä jaqin pesopaki ukha. Uka lanzapasti 7. Kunjams jupax aptaspax, kunjams ukamp nuwasispa jupax jach'a jaqïchixay, fuerte ukham. Uka Israel uka janipi khitis nuwasiñ munkänti jupa tuq, jupampix, uka Goliat chachampix. Jiwkipkaraki ukham, ukham jaqi uñstaspa, ukham mä enemigo jiwasar nuwasiñatak uñstaspa kamachsnas, jiwasanak jachasiskapxsnanicha. Janiw apariskinti. Ukat uka israelinaka escapawayxarakiw. Jupanakax sapxäna jiwarañäniw sasa. Uka situacionan puriskasasti. Khitirus Tatitu khithaninxa. Ukpi ullaraskanxa. 41-txay ullartanxa. 42, uka filisteo chachasti Davidar uñjasinxa, uñkatänwa sinti wawaskatapa suma wila ajanuni suma uñaqt'iriraki, janiwa yäqkänti. Jupa wali suma uñaqt'irïn sixaya, kunjamsapachas janq'upi ajanupaxsa, kunjaman sisa, ñak'utapaxa, kuna, como wali lunqutanixaya. Wali suma uñaqt'ir wayna, yuqalluwa. Jupax rubiorak ukham. Jani, mä wayna chukichixay sas. Uk uñjasasti Goliataxa, ukar uñjasasti. Jupa burlasirakïnpi. Jupax wawaskiw sasa uñtarakïn. Davidux maynina, janiw Israelan khitis nuwasiñ munkänti uka Goliat chachampix. Davidusti jani ist'añ munkänti. Uka, jupax insulti Tatitur sas. Jupax uka jani circuncidatäkis uka chachax. Kunjams jupax parlaspa Tatitus tuqix sasawa. Jani jupaw uk aguantañ puyrkarakän uka Goliat ist'asaxa. Tatitunampiski jupaw atipaspa uka Goliatarux sasa. Ukat jupax enfrentasirakïn uka Goliat chacharux. Uñjatañäni. Jan ukasti sänwa, nayasti anuti juman lawa ayt'ata nayampi nuwasiri jutañamatakixa sasa. Ukat Davidrux uka filisteoxa chachax Diosapan sutiparuwa maldicina. Juparux insultarakïn, maldicirakïnpi jupanakan Diosapar uk sutiparu. Uka 44, ukarusti, ukhamarusa sarakïnwa, jutam akaru, nayax janchimxa alaxpach jamach'inakan manq'añapatakiwa, pampankir animalakan manq'añapatakirakiwa churäxa sasa. Jupax janipi yäqkantix uka Davidrux. Ukapax, kunawsatix kamachis uka Daviduxa. Uka filisteo chachax sänwa, jutam, aycham, janchim churam, uka jamach'inakar sixa. Uka animal ukaman, uka pampankir ukanakaru manq'ayam sasa. Jumar ukamani amenazapxaristam kunjams juma amuyasismaxa. Janich kun sintipkta. Uk amuyamcha, mä liyanti jumanakar atacapxaris kamachasmas. Janiw churux jumaxa. Janiw sarnaqatat kay jumampi siskispa ukhama. Janiw lakama manq'kaspat sasa. Kun sintismamaxa. Khitis jumanakar amenazapxaristam ukat. Enemigo, kuna situación. Uka Goliat chachjama. Uka janchimasti, jamach'inakan manq'apani, mä jiwata jichhüru sasa. Uk ist'asasa. Uk inas axsarañ purchispa. David ist'askasa, pax sarakïnpi. Jumanak David tumpis uka kamsasmas, iskapxchisminas. Chhuxas iskapxchisminas, axsarapta ukat. Uka Goliat chacha nayraqatanxa. 45. David sas sarakïnwa: Jumasti espadampi, lanzampi, flechanakampiw naya nuwasirixa, nayamp nuwasirixa juttaxa, ukampis nayaxa jumampi nuwasirix taqi ch'amani Tatitun Diosan sutiparwa jutta. Jupasti Israelan ejercitopan Diosapawa, khitirutix jumax arnaqta ukana. Janipi jupax purkitix. Pawalpi jumax uka espadamp, lanzan, javelinamp ukanakampi jutta. Janiw kunaniks namparax kunjam, pax kunjamas sari. Mayakiw jupana. Tatitu Jehová Dios, ukakipi chuymapanki. Tatitun sutiparu. Nayaxa, ukan sutipampiw nuwasïxa sas. 46. Jumanakaw ullarapxama. Jichhaxa Tatitux jumaruxa amparaxaruw katuyitani. Ukatsti jichhpachaw jiwt'ayäma. P'iqimsa apaqarakïmawa, ukhamarak filisteonakan janchipsa alaxpach jamach'inakaruwa manq'añapatakiwa churä, pampankir animalanakan manq'añapatakirakiwa, ukhamatwa taqi jaqinakax yatipxani Israelin mä Diosaxa utjatapa. Wali jupax waynak wawakiskchixay. Goliatax kun qawqhasa jupaxa, wali jach'a sixaya. 3 metrot jila. Armapanakas wali jathiraki, jach'anakarak ukham. Uk uñjasasti uka Goliat. Davidux pax jisk'akirakïnpi. Mä waynuchuki. Pax rubio suma uñaqt'iri. Janiy yatkiti nuwasiña. Janiw pä guerrerokiti. David ukuns parlaski. Jupar kamsaskänsa. Tatitun sutiparu. Nar Tatitu churitan amparaxaru. Tatitu nar amparaxar intiritan kamsañch munixa. Juma manq'axata, pä churitani amparaxaru, uka anatanipi. Jumaru Tatitu churitan juma amparax, juma manq'axata, juma anatañ. Kuna ukham parlaspa jupa, jupa wali valientexaya. Jupa luqirxicha kunra parlaskisti. Nar Tatitu amparaxar churata. Juma jiwatawa. Uka Goliatax saraki, juma jiwataw sixaya. Davidux kamsaskarakïn jupar uk ist'asaxa, janiwa. Juma jiwataxa. Janchimasti, manq'añatak, uka jamach'inakatak, uka animal camponankiri, uka pampankiri, ukanakatak. Jumanaka imaginapxasmat uka. Uka amuyapxasmati. Janit sumaki. Janit sumaki. Uka. Jupa jach'a jaqichixay, uka gigante. Uka soldado israelin jupanaka kuns lurix. Jupanakachas. Jichharu jiwarchiñan. Wawaxanak taqikuna chhaqansas. Yaqhipanak iskapaskas. David ukuns sapakixaya. Waynaki. Jupax. Naru arma, amparaxaw churitan juma, jiwatawa. Jichha. Uka janchimanakasti, uka bestian manq'apanakaniw sas. 47. Taqi khitinakatixa jichhax akanki ukanakasti, yatipxaniwa Tatituna jani espadampiti ni lanzampicha qhispiyki aka nuwasiwisti Tatitunkiwa, juparakiwa jumanakarux nanakat amparapaxaruxa katuyapxitani sasa Davidux säna. Kunjams uka waynax parlaspa uka Davidux. Jumanaka amuyapxamcha. Uka jach'a kuna mafioso ukham, juk'amp 3, 2 metro jumanakar uñstapxarasta, jumanaka iskapxasma khathatisa. Uka Davidusti jupax kunjams parlaskana. Pues, 12, aka jupanakax yatipxaniwa. Janiw jupax qhispiykit, uk espadampis lanzampis. Tatitunkiwa nuwasiñasa, jupaw nan amparaxanakar churapxarakitani. Janipi, janiw uka na espada uka lanzats dependkiti. Tatitux nuwasiri batallanxa. Jupaw dueño, jupan, jupax munchixa atipañ, jan munchixa janira khitimpiskis uka Tatit Jehovax. Janit jumanakampiki. Juma ukat khatatta, ukat iskapta, ukat jachta, ukat juma urinasta. Kusista, janiw puyrkt sasa. David kamsisa. Jupax Tatitunampiski. Jupapi dueño taqikunatxa. Uka guerrat juparakiwa, nayampiskiwa. Jupatpi depende, janiw khiti uka espada lanzats dependkiti. Jupa parlaskarakipi. Jupax t'ij nuqarakïnpi. Jani amparapan kunastiti. Jupa apsiwa, kunsa apsuxa. Qallpi irst'asiraki. Qawqha ch'awsisa? Ukch'apachati, ukch'apachati. P'iqix ukch'arakïpachacha. Qawqha ch'apachasa? Jisk'akipi. Bolsillopan mancha. Janiw mayakïkiti. Ukat apsuxa. Uka q'urawurpi ucht'arakïna. Ukat, uk muytayasasti, ukaxa q'urawt'arakïnwa. Kamachansa. Ukhamakit pasawi, pasawi. Na ukham, na jupar jaquntsti sumrakst q'urawt'ixa. Kawkharus jupax q'urawt'anxa. Nayrit apsunxa. Kawkharusa. Nazarot manti. Kamachisa. Ukat aka para chuqar ukar wakt'ayarakïn q'urawampi, qalampi. Ukat ismayxarakïnpi. Janiw amparapan espadas kunas utjit ukham qillqataxaya. Jupax jaliw. Ukat makat. Ukat 3000 jilpachachaxaya. Jupax jisk'a jisk'a jaqikïnsipi. Mä 150 metro ukhakïpacha. Jupax makatana, uka Goliat pataru sarxatana. Uka espada aptana. Qawqhasis wali jathi. Kuns luran uka Goliat espadapampix uk p'iq khuchuqana. Uka khitis ukan jiwix. Uka Goliat ukapi jiwix. Ukat filisteonaka jiwarapxaraki. Taqpachan jiwarapxarakïna. Uka nayraqata kunjamas, uka Israel jupanakax axsarapxän, iskapxapxän, khatatipxarakïna. Kunjams, ukat cambiawayxarakixaya ukatxa. Jueces qillqat thaqtapxam. Thaqtapxam Jueces qillqat. Uka Jueces. Akaw markanakaxa jaytawayi, khitinakatixa jan utjkän uka. Kunatix guerranakan uka Canaanski ukanaka. Aka Jueces ukan qillqatansti kamsaskisa. Taqpach markasixaya. Yusasi aka markanwa qhiparayäna Canaán uraqiru, kawkinkir islankatixa qhipat nasipki ukanaka, kunapachatix Canaán uraqi katutasiñataki, uka Josueskixa. Jupapi irparakïn. Uka tierra de Canaán ukaru mantaskarakïn sipi. Ukan utjänwa, jupa jakapxarakïn, nayraqata khitinak sakäna. Yaqha markanaka jakarakïn sipi. Uka guerranakat, uka Josuex irpaskänxa, Tatitun chupkatux taqi kunpi jupax conquistapxarakïna. Kamsaskis aka Tatitunaru. Tatituti jiwsa. Jani taqpach kunkiskitsa. Mä parti jiwsixaya. Diosasti ukhamaxa qhiparayänwa, khitinakatixa nuwasiñanakama jan nuwasipkäna, ukanakana nuwasiña yatiqapxañapataki. Kamsasxa qhiparapxäna filisteonakan phisqa jilirinakapa taqpach cananeonaka, sidoneos satanaka, ukhamarak heveos satanaka, jupanakasti japakapxäna Líbano sat ukaru jaytarakïnsa. Kunats uk tijawayixa, kamsisa. Kunats uk tiju. Kunats jan q'al jiwaraya, uka phisqa mark jaytawi. Kunats jaytawiyax nayraqatar uka pueblo de Israel. Ukan sas, payirin kamsaskisa, taqpachani ullararakiñäni. Kunats jupax jaytawayi, kunats jan chhaqtaykarakïn uka. Payiri utjaptamti taqin ullarapxañäni, maya, paya, kimsa. Diosasti ukhamxa qhiparayänwa, khitinakatix nuwasiñanakana jan nuwasipkäna, ukanaka nuwasiña yatiqapxañapataki. Kunats jupax tijan, phisqa mark tijan, wali jach'an. Uka enemigochaxay, kunats jupax tijawaypachax. Jani jupanaka uñt'apkiti, jani yatiqapkiti. Kunsa jan jupanaka yatipki, khitinaka. Kunatikir jan jupan. Khitis kunskira. Uka Josueskixa jupanaka. Ukanki arkin ukanakapikir lurapxarakïna. Jupanakasti, saskarakïn, Josuex uka tierra de Canaán irpasipkän kun jiwap, Josuex jiwxanpi. Uka Josué, ukankirasxara, khitiskirasin. Khitinakas jan yatipki ukanakakirasin janicha. Kunati batallaki uka, uka guerraki uka. Ukatpi jan jiwaykarakïnta, ukuns tijan. Uka phisqa marka, uka principenak tijarakïn. Jach'a enemigonakarakipï. Kuntaki, jupax yant'añataki. Tatit, jupax yatichañ muni. Uka payirin qillqatanka, Dios ukhamax qhiparayänwa, khitinakatixa nuwasiñanaka jan nuwasipkäna, ukanakan nuwasiña yatiqapxañapataki. Jupanakaxa, khitinakatan uñt'kän ukanakax uñt'apxañapataki. Kipkarakitan jiwasanakax. Khitis sufrixa, nayraqata, kuna enemigo situacionanakani, khitis sufrixa, khitis fracasaraki. Jani yatiqapkiti. Jani yatiqapkiti. Jani Goliataki. Jisk'a kuna sufripxi ukan. Kunjams, jani solución purir. Jani kunjams nuwasiñ puriripkiti. Jani yatiqapki, kamachisisa. Kamachiw sisa. Jani yatiqapkta uka, mä boxeador uti. Mä kamachapxasma sumanaka. Mä, uka nayrat p'unk, uka lakas taqikuna t'unsu t'unjasirkisma. Kunjamas kirasismaxa. Jiwataxasma. Jani yatipktati. Tatituwa. Ukpi yatichañ munarakistuwa. Davidjama. Kunjamti yatichkan ukhama. Uka Goliat inas jutcha. Tatitu. Jiwas nayraqatar presentexa. Uka enemigonaka. Taqi jan walt'äwinaka. Kunats uk churistuxa. Kunats presentexa. Jumax yatiqañamataki. Uka batalla, uka guerra ukataki. Uka enemigotaki, uka Davidjama. Jupax waynuchu, jisk'aki, rubio, wali sum uñaqt'iri. Kunasa, Tatitun, nampiskchixay, juma jiwataw sasa. Juma, uka anchimaxa manq'aniw uka jamach'inakataki. Juma manq'arakit yataw sasa, ukhamxay, Tatitur iyaw sasa. Davidusti, wayna jisk'a jaqikichin, jani sum nuwasin yatkchiti, kunarti jupax Tatitur art'asi, juk'at juk'ata, nayraqar sarti, jupax nayraqatar sartaski, Tatitur confianzampi, yanapt'i Tatitu. Janis nuwaski ukhaxa, Tawitux. Nayraqatax kunjamas pax practicanpi. Tatitu, yan, kuns yatichänxa, Tatitux Tawitur, kunati guerra, uka batallaki uka. Janir nuwas Goliatampi ukax, jupax siw. Rey Saúl, ukar kamsaskans. Juma wayna chukita. Goliatux jach'a guerra, janiw mä nuwa, jiwataw sixaya. Kamsis Tawitux. Uka rey Saúl. Kunasti pastor uwijakiyatxa. Uka leonawta, uka oso sutanu. Kuns luranxa. Jupa apiti. Jupa apawayi ukat nax, jupa nuwasiyat uka osompis, uka leonampis sas, Tatitur uñtasa. Jupa jiwañ minchit nax. Uka quijadat katuntarakiyät sixaya. Kunas quijada. Uka león uka kunasa. Uka quijadat katuntarakina. Uka sunka. Ukat katuntan sipi, sunkat, ukat katuntan. Ukat si, ukat jiwayarakin. Uka testimonio Tawitusti, Tatituy yaticha. Uka nayraqatata. Tatitu confiaskan Diosaru, kunawsatix purinin uka situacionanakaxa, ni iskapkanta. Kuns luranxa. Tatitun sutiparu. Ukapi enfrentasiskarakina, uka uñjarakina, Tatitu yanapitu. Jupawa yanapitu. Uka osorusa, Tatitunar yanapitu. Uka Goliat, kunatsa jan yanapanix. Narux yanapchituxa jichhax yanaparaskakitaniw. Amén, hermanos. Ukatpi jupax enfrentasiskarakina uka Goliatarux. Jichhärmasti jumanak nayraqatansti. Kuna Goliat jumanaka nayraqataman utji. Jisk'akiti. Wali jach'arakicha. Uka phisqa Goliat kuch utjaraki. Taq sapa maynix diferentetan. Jichhürut jumanaka. Kuna situación utaskpan. Kunas purinpan. Jumanakatakixa. Jumanakan yatiqapxañamataki. Nar iyawsit Tawitjam. Jumanakaru irpasipksma. Nar enfrentam. Yatichita. Jumanakax practicapxam. Jupan enemigo, jumax jiwatat. Jumax parlarakim. Tatitun jani jiwkati. Khitis jiwani. Juma jiwatax sas. Ukham sasa. Amén, hermanos. Jumati armanïta, espadanïtacha, lanzanïtacha. Ukax jawalinan. Jani kunaniktsa. Janiw naya armat dependkiti. Tatitut jupaw watallax. Tatitutpi dependerakix. Ukaw nampïskaraki. Ukhamaraki juma, Tawitjama. Tatitur iyawsasa. Jumanakaxa enfrentasipxam. Jumanakax awansasipkakimi, jumanak uñjapxata. Janiw fracasipkätati. Janiw fracasapkätati. Janiw jiwapkarakitasa. Janiw ni pierdisip, khitis pierdinix, khitis jiwanix, uka Goliatpi. Jumanakasti. Yaqha may uka israelin, uka uñjasasti. Jachasipkta. Iskapxta. Janiw uñjapkäta. Janiw uñjapkäta Tatitun obrapxa. Akhakamiw jichhärma ullariraktan, compartiraktan, urapxañäni.